y vamos a comenzar. Pablo, nos llamaste campo tuyo, haz el cumplimiento en todo momento de tu voluntad y vamos unidos siempre unidos a ti. Te rogamos, Señor. Tú que nos enseñaste que somos sarmiento de aquella vida de Cristo, haz que permaneciendo en tu Hijo demos fruto abundante. Te rogamos, Señor. Tú que bendices la tierra y la enriqueces sin medida, haz que nuestros campos de vilvestre con tu bendición produzcan el alimento que necesitamos. Te rogamos, Señor. Tú que multiplicas el trigo con el cual nos das el pan nuestro de cada día y el alimento de la Eucaristía, concédenos cosechas abundantes con el rocío del cielo y la fertilidad de la tierra. Danos agua a nuestros campos. Te rogamos, Señor. Tú que alimentaste a los pájaros del cielo y vestiste a los lirios del campo, enséñanos a no estar agobiados pensando qué vamos a comer o qué nos vamos a vestir, sino buscar sobre todo tu reino y tu justicia. Te rogamos, óyenos.
Oh Dios, que ya en el principio del mundo, para que podáis alegraros de sus dones y proclamar siempre su alabanza. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Oremos, escucha Señor nuestra súplica, ya que somos castigados por nuestras faltas y padecemos la desgracia de calamidades naturales. Líbranos de estos males para gloria de tu nombre y persevera nuestros términos de toda adversidad para que lo que nazca en ellos sirva a nuestra Madre la Virgen y remedie nuestras necesidades. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Bendición del Occidente. Al que